Nyerese giakoreta baba wigite make uniform Naseri we school fees. watebu no mwalimu inje nje gugwakanira nje nasomete iso murambe kochiete igoro na machikuru ngosome incho tete mbasome tebi ngonyoko indo aliye school fees onyaga gukwa aba MCA baje batochangire osomere inkurusi chibesa ka inkurusi ege kana karwari nyoko bwangire kubwena Ona bukwana ibo. Abangu kwana na gisti yankwana ke mane bamakuli naro mwana no inche ngoja kukunde hata mitakufa Chipesa naseri kuni chinsi nini. irenga 2000 ntikareti. 2000 mwalimu kiyo waseli Principal. bona isiko higa no aroche 2000 ngurusi abukato ngoira beseni nao ni 180 ngurusi 2000 Nabo koranga nke igona ira. tembwati besa timbwati era sama momi no nyaga gukwa nyaga gotegerera iso abere lisaro gitabwati besa agote bya no muibuli Chipesa twaseri. timbwati ya baba na someti kalenga kungundera iga kiki mbwati bona besa no siaga turungi inyu ngole yange ngiya mbeki timbwati Mezi turuskuru no mochukuru gwesi nabukunga kanere fee. wachukuru nkulia kila mtu amasomaye kila mtu amasomaye timbwati besa ngusali kwanza saba na baiseke fadamo timbwati gai mwana mochukuru timbwati kabisa Obo nombere isko. anora era sama mumino mweresa no ekarege sero mwerese Manchi no. kuligiri no wenenu orangite bono sabiri Tari ugoita. na kyukuliri so li tindiga otetoncharokere abo minto kale banyayiguba igo no mono bakana nimwate chibasa kwire nyomba ali urusi osenkwachi iki bitikiano kara chibasa njiro aranya bere tiganda afikiri ndale mfikiri nko ali chibu man Sabu nchinche mambi. aya kwani abali mwawo Auntie. Ngayo kari ko. Bianda wana bane natara naikamwa nyamusi. Uri bana? Asante naje nafanya nani kwa ile mama mchafu hivi. Nilitumwa na pasta. Nishakora na kiari. Huko siatu umetuletea uchafu. Ya, naichukua ndo mugundoni. Gaindo mugundo. Aki antuko ni pachafu sana. Huko ni pachafu sana. Aya gari mwono uri bana. Ndete kaka narogire kurusobo uri abwenerete bana tomaseri kure kinyoreke in fact. Lipo sana. Igono ne harufu hiyo koronu eko. Okay. Makio. Sana tara harufu. Kwangwa mkwaniga. Aya. Akoro muchanda nora akabwata usene mesira iga bintu mbire bitakali. Kana uri asarwete abantu bari nabarogi. Ose bintu mbire akorete bikale kumubwati. Bari nabarogi nonyoro chengenchari. Uri ayo uri bono uri mugakoye nachande giti. Wana no musachi itakabwati mechande nyombe irende. Ikibantu gocha gukora. Agi borwire bolimbol no me ento kare kibase. No me to borwire kara kwabekire abira matuka mange borwire bocha babe. Squeeze nje tindi gutara na ni gamete na enkare na kabere no mweskolia squeeze ya na bora ni mtu bikale kubwati bimbwati kuchiminto. Anti ndai sikianga ati agwa kwa chau kwa nunkweli. Sitimanyeti yetorarora matoke. Tuganya matoke. Ono pasto yunga gote tingo chara como sabera gosena kibono. Como ir en report, pero maite na keo cha komeke decision. Anakuja lini kumsalimia? Sijui. Mangana na makongo mochioli. Pinto mbikali biyaiga. Eno bono. Kanya kwa machi nyomba. Nto komenya ndiriri ikenyoroge gocha gusareka. Ngana batara changero muntu bwango iga. Na bekoreka na bwango iga. Turere nkebu. Lakini tiga kama no gotira tiga tire abaruseri mechando. Hata alikuwa ameanza.
Agotiyo kate. Kwana magana. Wange sene kemene to goteba ni mwangi to kubisire bintu. Tanya kogendoro mokogenda bina Ndio rero. koibu. Tunasikia watu wakiongea kwa kijiji. Oibona kawa watere condition na bere yego tioka. Tata bana chucha. Nacha. Nare takende. Tata mira na bata kende. Agota bata bata kende. Ai bunda runa kiwori. Waswetiri. Ai runa kiwete. Tende yo manane. Nocho bueno mama ituko. Nocho ibubie. Kirege ntonge chikebebi. Yasa taya. Sai naro nocho bebi. Kirege ntonge chikere ndibuna kiaringi. Nocho bueno. Ingese no metuntundu wanchite mama. Ito manane. Anya bantu banyangire. Ya ito mse kumingia bantu gose bakwangire gose mbara kwanga. Ntubune familia yawe noture naye. Ntuntura kwanga. Tigana iki abantu bawo kwa na iskai. Ntu noture naye. Tato mino. Una bana otaba. Ata gochi waria. Asiki. Mesomena ya itiro ne chingaki. Kata iti. Na kitogo cha komenya bana mwana. Tiganya sai na manyite. Nsai ne ro manyite. Cyanga shiri cy'ibintu biri nasareti bana. Utari korora umwana na asabuniteyo. Oiro mitego mugaso yo tararima. Wanekere byo mu tama ugayigorari. Tomasa gukumia na nenda kagasiga mwabugisore. Nanyore besa nagoro mongo bisibirinde. Wachigokora kwando umwana. Mama itomasa gukumi. Nguru chitera. Pantera utachinguru na makonda koi. Yamana babo mwana. Lazima hukorere kirege ntu. Tusabu sasa ni mwana. Kire kware. Tuanza kurira mama. Nama itu mana na? Masa ni kira. Makiraga ite unya gukwana igo. Te ukwana igahekira. Kira. Suwa nchoko. Tigangende nyumba. Akimama utagukira. Tigangende nyumba nkore kwirende. Mungu norutigate gorongo bwateri. Alafu ndire gusine bintu byongosi. Tiyo kunyakorera. Unokunyakorera bunokunyakuumisa. Tiyo korera ite tigire nyasaye ne romanyite. Kira tengende ngore kwirende. Ya mana mwana.
Ngende.